Тӕрхондоны пъырыстыфты управленийы хъӕппӕрисӕй дӕсӕм аз цӕуы ӕппӕтуӕрӕсейон конкурс-фестиваль «Дзӕнхъа стъалытӕ». Абон Хӕххон аграрон университеты культурӕйы галуаны уыд йӕ фыццаг регионалон къӕпхӕн. Ӕвзарӕн хай архайдтой фӕндзай сывӕллоны. Сӕ кармӕ сӕ адих кодтой дыууӕ къордыл. Сывӕллӕтты равдыстой сӕ арӕхстдзинад кафынӕй ӕмӕ зарынӕй, равдыстой музыкалон инструменттыл куыд цӕгъдынц, уый дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсейон конкурс ӕртӕ къӕпхӕнӕй арӕзт у. Ӕртыккаг, кӕронбӕттӕн къӕпхӕны, уӕлахиздзаутӕ архайдзысты гала-концерты. Уыдзӕн Мӕскуыйы концертон зал «Россия-йы». Сывӕллӕттимӕ концерт архайдзӕн нӕ бӕстӕйы адӕмон артист Иосиф Кобзон. Уыимӕ ма уӕлахиздзаутӕн бар уыдзӕн сывӕллӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон центр «Орленок-ы» баулӕфынӕн. Фестивалӕн ӕмбал нӕй, фадат дӕтты барадон ӕмӕ ӕндӕр паддзахадон куыстуӕтты кусджыты курдиатджын сывӕллӕтты раргом кӕнынӕн. Фӕлӕ проекты сӕйраг нысан уый нӕу. Фыццаджыдӕр ын хъомыладон нысаниуӕг ис. Ахӕм хуызы ма сывӕллӕттимӕ кӕнынц патриотон куыст. Бакӕс-ма сӕм, вроде кӕм сты служебные приставы ӕмӕ цавӕр хъуыддаг сӕхимӕ райстой. Ирыстоны мидӕг сӕ фӕнды, цӕмӕй цы кадджын, рӕсугъд сывӕллӕттӕ, амонджын, уыдон ноджы кадджындӕр скӕной, уӕлахиздӕр. Ӕмӕ ууыл архайынц. Мӕ бон ӕвӕццӕгӕн сӕ къухы бафтдзӕнис.